Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan hin hi ni sunglawi, caan sunglawi kan van phan ṭhan. Pathian nih caan ṭha a ka pek i a thawngṭha bianung chimphuang kho dingin caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha a ka petu ka Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun Pathian thangṭhat dingah a rak chuakmi Pathian thawngṭha i hrawm dingin a rak ra khomi zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Zei hlan cem ah PowerPoint khan kan fa kan nau le nih khan van kan piah piak u law tuchun ah thawngṭha ka chim dingmi hoih in cathiang kai thimmi le kan dihlak tein Baibal thiang rel hi hmunkhat te rel ṭi ko hna ti hi keimah thawngṭha chim caan ah hin cun ka duhmi si. Zei si paoh ah kan dihlak Pathian ṭihzahnak dir ṭi hna usih law thawngṭha kai thimmi hmunkhat te ah rel ṭi dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Pakhatnak ah Matthai thawngṭha dal 12 caang 40 caang hnihnak kan rel hmasa lai. Biaceih ni ah cun thlanglei siangpahrang nu kha a dir lai i sual an phawt hna lai. Zeicahtiah anih cu vanhram deng in a ra riangmang i Solomon fimnak kha a hung zoh. Atu hi Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um, tiah a ti hna. Pahnihnak. Siangpahrang kuatkhatnak dal hra caang hnih in caang thum. Siba siangpahrang nu cu Jerusalem ah cun zihmui a phormi kalauk hna le sui tampi le lungvar hna he a ra i Solomon sinah a phak tikah a lung chung i a ummi vialte cu a chimh dih. Solomon nih a biahalnak vialte cu a leh dih. Siangpahrang nih a sullam a chimh khawh lomi a hngalh lomi zeihmanh a um lo. Thla ka van cam ta lai. Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Nihin caan ah hin kei na salpa na thawngṭha chim ding ka dir ṭhan. A tlangpi ka tarmi cu Bawipa nih a lawmhmi lungput tiah a tlangpi tar in na thawngṭha aupi ka tim. Hihi hi chungtel Khrihfabu nangmah an thangṭhatmi kan dihlak nih fiannak thinlung he kan ngeih khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi law a hramthawk dongh tiang nangmah kut thiang chungah kan nunnak kan caan le kan thawngṭha phuan lai dingmi ap ṭhan in Khamhbawi Khrih min lawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhun hna lai. A tlangpi ka van tarmi Bawipa nih a lawmhmi lungput Mirang holh nih cun attitude that delights the Lord ti si. Bawipa nih a lawmhmi lungput timi a tlangpi in tar in tuchun ah thawngṭha i hrawm dingah ka van i timhmi a si. Nizan kha CBC USA nih CBC ramchung ummi Khrihfabu vialte nih kan ram kan miphun caah thla nan rak cam cio lai. CBC USA nih kan ram le kan miphun caah thlacam ni a si tiah thawng a van kan thanh. Sihmanhsehlaw pastor te nih kan tuak tikah kan Khrihfabu rianṭuan ning le umtu ning dirhmun kan zoh tikah khan minung kan tling lai lo ti ruangah khan tuchun pumh dih tu ah kha thlacamnak te kha kan nei te hna lai ti kha kan van khanmi a si. Le kha thlacamnak he a van zulmi cu zeidah si ti si ahcun kha thla nan cam tikah tuchun ah hin thawng nan rak thanh lai i kan ram le kan miphun luatnak ding caah kan ralkap hna harnak fahnak a tongmi pumtlam ting lo kutke tlam ting lo in a ummi hna bawmhnak le zohkhenhnak ding caah. nikhat nihlawh te hi cu nan van pek cio ko lai ti kha thawng a van kan thanhmi a si. Le tu tiang ah ai a rak i put cangmi zong nan um lai. Lawmbawm kuang te kan hunmi um i kha khin hmailei ah khin a thla cangmi zong nan um lai. A thla rih lomi zong nan um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thinlung a rian ṭuan cio hram selaw siannak te he kan miphun caah nan rak pek cio hna lai kha Bawi Khrih min thar kan sawm hna. Nikum December thla khan Lairam ah kan tlung i kan ralkap hna kan ram a luatnak ding caah kan miphun a luatnak ding caah an i pumpekmi hi khuaruahhar khi a si. Kan hmuh hna tikah mitthli a tla. Delhi ah ketuh kuttuh tuah in a hngakmi ralkap tor an um. Aizawl kan van phan i cu ṭhiamṭhiam. Camp Victoria kan va kal i cu ṭhiamṭhiam. Le kan hnu Amarillo mino gospel trip kan kalnak zongah thawngṭha ka chimnak zongah biahmaiṭhi ah ka chim ta mi pakhat cu kan ralkap hna nih mino tete lawng te si bia a kan cahmi cu US ah nan va kir tikah bia kan in cah hna lai tiah an timi cu kan ram hi ni khatkhat cu i thlennak a phan te lai i van siam remh ṭhannak van remh ṭhannak caan ṭha khi Pathian nih a kan pek te lai. Sihmanhsehlaw kannih hika Lai lei ummi ralkap cu kan ram ah siangkainak um ti lo caah cun ralkap kan ṭuannak hin kan nunnak hi kan caan hi va dih dawh a si cang caah ram le miphun sersiam ṭhannak caan ṭha kan hmuh tikah khin kannih nih cun kan fim thiamnak nih a tlinh te lai lo. Kan thazaang zong a tlinh lai lo, kan neihchiah zong a tlinh te lai lo caah ram thumnak a phanmi, ram fim, ram rum a phanmi kan mino hna sinah hitihin bia va kan chimpiak tiah an ti. An timi cu kannih cu kan ram serchianak ding caah kan fim kan thiamnak siang zong kan kai ti lo, ca zong kan cawng ti lo caah a tlinh te lai lo caah kan ram ser ṭhan caan a phak tikah cun ram sertu cu miphun sertu cu ram thumnak a phanmi mino si hna seh tiah bia na va kan cahpiak lai na kan chimpiak lai tiah an ti. Le tuchun hi ka thawngṭha chim dingmi zong hi phundang deuh in kai timhnak a si. Le Israel miphun Kanaan ram Pathian nih a kamhmi hna the promised land an co khawhnak ding caah hin Pathian nih van in a van thlak hna i angki a thlak hna bantuk thil hnipuan a thlak hna bantuk rawl a van thlak hna bantuk hin a thlak hna lo. Kanaan ram an co khawhnak atu Israel ram timi khi mu khi ram an co khawhnak ding caah khin ral a tukter hna. Ral ngan pipi pasarih an tuk. Cucu an tei. Cu ral an tuknak ah cun kum sarih an rau. Kum sarih an rau. Ral an tei dih hnu ah kha an teinak ram Kanaan ram ah ṭha tein khua an sak khawh nakhnga ding caah an i timhtuahnak vialte le inn le lo an sernak vialte ah khin kum sarih bak an rau ṭhan. Kum 14 an rau. Cucu nihin ni ah kan miphun zong nih kan philh lo ding hi a biapi tuk. Kan miphun, Lairam, Lai miphun, Laitlang a luat khawhnak hnga ding caah nangmah keimah nih hin ral kan tuk a hau. Kan neihchiah kan chawva zong kan thap ve a hau. Kan fim kan thiamnak, kan hmur kan kaa lawng si loin kan zeizong vialte kha kan i pek ve hrimhrim kha a hau timi kha Israel miphun nih Pathian a kamhmi hna ram an co khawhnak hnga ding caah an tuanbia nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin Kan mah miphun zong nih kan philh lo ding a biapi tuk ee ti kha ka biahmaiṭhi ah van tanh loin um khawh lomi a si. Thawngṭha chungah kan lut lai. Bawipa a lawmhtertu lungput attitude that delights the Lord. Bawipa a lung a lawmhtertu lungput hi zeidah a si hnga tiah Bible tampi study ka tuah. Commentary timi Bible hrilhfiah zong ka si kho tawk in chat tiah hika zawn ah zeitindah a kaih hnga maw, zeitindah ai tlak ning, a umkal ning si hnga ti kha tampi ka rel. Cu tikah ka thinlung ah hong chuakmi cu Bawipa a lawmhtertu thil hi, Bawipa a lawmhtertu lungput hi zeidah a si hnga ti hi tuchun ah i ruahṭi ding ah ka van chuahpimi a tlangpi a si. Vawlei kan nunnak ah, minung kan nunnak ah hin Jesuh nih a kawhmi minung zong an um. Jesuh nih a thimmi vawlei hmunhma zong um. Cun Jesuh nih a thimmi minung zong an um. Jesuh nih a lawmhmi minung zong an um. Cu ve bantuk cun Jesuh nih a mawhchiatmi minung, Jesuh nih a duh lomi hna minung an um ve. Cucaah cun zumtu kan nun ah hin ralring tein a nung dingmi kan si kha hi Baibal ca ka van relmi pawl nih khan a langhtermi a si. Tuchun caan ah hin a hramthawk ai timhtuahnak ah cun Jesuh Bawipa a lawmhtertu lungput hi phun nga in chim kai tim nain a sau tuk sual lai ka ti caah a dang phun thum ka cu hmai zarh zarh nawh lei ah ka peh ṭhan te lai. Tuchun cu phun hnih te lawng chim ka duhmi a si. Phun hnih te lawng ka chim lai. Pakhatnak ah Bawipa a lawmhtertu hi Bawipa nih a duh lomi, Bawipa nih kapkale biafak zong a lo nai nain Bawipa nih a huatmi minung, Bawipa nih a huatmi lungput a um bantukin Bawipa nih a lawmhmi lungput, Bawipa nih a duhmi lungput, Bawipa nih thluachuah a pekmi lungput um ve. Pakhatnak ah Siba siangpahrang nu hi a lungput kha biakam chungah siangpahrang khatnak a ngan pahra chung hrawng ah khan kan hmuh. Kha biakam hlun ca kha, biakam hlun a cangmi thil kha Bawipa Jesuh nih khan amah cu Pathian fa a si caah a luancia kum thong hnih kum thong thum lio i a rak cangmi thil kha amah Bawipa Jesuh nih vawlei ah a van rat ṭhan tikah khan Farasi mi pawl phungbia cawnpiak tu pawl ka fim ka thiam ka rum ka ṭhawng tiah ai tapakmi mi hna nih foih an timh tikah khan Biakam Hlun cauk amah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak chuah hlan i siangpahrang nu Siba siangpahrang nu nih Solomon a rak tonnak kong a cangmi thil vialte kha amah cu Pathian fapa a si caah kha thil vialte kha a theih dih. A theih dih tikah khan phungbia cawnpiaktu sa pawl hna nih khan foih an van timh tikah khan kha bia kha a van lak ṭhan i a chimhmi hna a si. Matthai thawngṭha dal 12 caang 40 caang hnihnak ah khan atu kan van relmi kha biaceih ni ah cun thlanglei siangpahrang nu kha a dir lai i sual an phawt hna lai tiah a ti. Thlanglei siangpahrang nu, Judah mi a si lomi, mu Israel miphun a si lomi kha siangpahrang nu nih khan a dir lai i biaceih ni ah cun sual an phawt hna lai tiah a ti. Khakha zei ruang ah dah kha lio te ah khan kha tahchunnak kha a chim ti si ahcun Phungbia cawnpiaktu pawl, Farasi pawl nih Jesuh kong kha an theih. An van zulh hnupmap i Kha tikah khan Bawipa saza an ti. Bawipa ti lo saza khuaruahhar thil kan tuahpiak tuah tiah an fial. Khuaruahhar tuah an fial. Bawipa nih nemmam ka tuah nai sai la lo ti. An thinlung put kha a theih caah khan Bawipa nih nemmam kan tuahpiak naisai hna lai lo a ti. Bawipa nih zeiruang dah kha bia kha a chim? An lungput a theih dih cu an lungput cu zei si ti a si ahcun Jesuh kha an zumh caah Pathian Fapa a si tiah an zumh caah kan ca hin thil khuaruahhar a kan tuahpiak lai i amah kha kan zumh chinchin lai timi ruahnak in bia an halmi a si lo. A tuah kho taktak hnga ma? Hei ti pungsan in nehsawh thlanglamhnak in khatakhan kan ti lai i a tuah kho taktak lai lo i cu tikah cun a chim ciami Pathian Fapa ka si a tinak thihnak a thawhter ṭhan khotu ka si a tinak vialte kha hrokhrawl kan puh lai, lih kan chimter lai timi ruahnak in Jesuh kha an ton i bia an halmi a si. Jesuh nih Pathian Fapa a si caah an lungput, an thinlungput kha a theih cikcek dih. Cucaah kan tuahpiak nemmam hna lai lo a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin khuaruahhar thil cu a tuah lengmang fawn hei cu. Dawtmi u le nau hna, zumtu hna, Pathian fanu fapa hna, Farasi mi bantuk in phungbia cawnpiaktu pawl bantuk in lungput puam nawn, i uah nawn in keimah a tinak lungput he Jesuh ton na timh ahcun zeitik hmanh na tong kho lai lo. Na cung zongah khuaruahhar thil a tuah kho lai lo. A tuah duh fawn lai lo. Bawipa nih lam an hruai duh fawn lai lo. Na innchungkhar nunnak zongah, nangmah nunnak zongah Bawipa ai phuang lo hrim. Sihmanhsehlaw Baibal ca chungah kan hmuh ṭhiamṭhiammi cu zeitik caan ah Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah. Mithi zong a thawhter. Zei bantuk minung cungah dah a tuah ti si ahcun Bawipa, kei hi ka dam lo hi, kei hi ka mit a caw hi, kei hi ka kal kho lo hi, kei hi zawtnak in ka tak a phar hi, thing mui zawtnak ka zaw hi. Ka thichuahnak kum 12 si cang hi. Ka ṭapa Lazaruh a thi hi Bawipa nangmah rak um le cu a thi hnga lo tiah keimah nih zeihmanh ka tuah khawhmi um lo, ka tu ka ti khawhmi um lo, ka fimnak nih a tlinh lo, ka thiamnak nih a tlinh lo, ka hngalhnak nih a tlinh lo, ka ṭhawnnak nih a tlinh lo. Bawipa nangmah bawmh ka herh. Nangmah lamhruai ka herh. Nangmah lam hmuhsak ka herh. Nangmah cu damter khotu bawi na si ti kha ka zumh tiah a timi hna Bawipa kha kha bantuk lungput he a kal i a fuhmi hna sin lawnglawng ah khan Jesuh kha ai phuang zungzal. Khuaruahhar thil zong a tuah. Mithi zong a thawhter hna. Cucu nang na zumh ning a si ve maw? Cucaah Bawipa kan hneksak tikah hin Bawipa kan hneksak tikah hin zei bantuk lungput he dah Bawipa hi kan hneksak? Zei bantuk lungput he dah thla kan cam? Zei bantuk lungput he dah Bawipa thluachuah kan hal timi kha a biapi tuk. Phungthluk bia chungah cun zeidah kan hmuh? Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah tiah kan hmuh. Sihmanhsehlaw Malakhi chungah zeitindah kan hmuh ṭhan? Bawipa na Pathian cu kan hneksak u tiah a ti. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna la kan thlet hnawh hna lo a ti ṭhan. A caancaan ahcun Pathian bia hi ai kalhmi a lo tawn. Asinain ṭha tein van zoh ṭhan a si ahcun nehsawhnak he thlanglamhnak he zeirel lonak he Pathian bia hi kan kalpi tikah khin kha bantuk kha Bawipa nih a duh lomi a si. Kha bantuk lungput he khan kan heksak hlah u ti kha a chim duhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa kha zumhnak in amah kha kan fuh i cheuhra cheukhat zong thawhlawm hmaan te kan pek i Bawipa sinah hmaan te thla kan cam i kan nunnak dihlak in Bawipa sinah kan i pek tikah khin cu bantuk hmun ah cun Bawipa nih a kan cohlan i thluachuah kha kan pek hna lai a tinak cu cu bantuk zawn ah cun a si. Kha khan a van pehmi cu Solomon fimnak kha kha nitlak lei thlanglei siangpahrang nu nih cun a hong zoh a ti. Atu hi atu hi cu Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um tiah a ti hna. Le hi Baibal cacang ah Jesuh nih a chim duhmi cu kha bantukin hneksak nang ka tim sawsawh men, dehcawh nang ka tim sawsawh men, zei ah nang ka rel lo. Siba siangpahrang nu nih cun Solomon fimnak kha a theih tikah Siangpahrang kuatkhatnak dalhranak kan van relmi kha a hram thok lei ah a hram thok lei ah cun Bawipa min in a ti. Bawipa min in Solomon fimnak kha tiah bia a dat. A sullam cu Solomon a fimnak kha Bawipa ruangah a si tinak a si. Bawipa min in Solomon a fimnak kha thlanglei siangpahrang nu Siba nih a van theih tikah khan a thinlung ah khan a cawlcang tuk. Cu tluk mifim cu eh. Cu tluk i mirum cu eh. Pathian nih thluachuah a pek. Bawipa nih a min thannak ding caah hi pa a hmanmi a si ti kha a theih tikah khan va zoh ding kha a hiar tukmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun Farasi mi pawl le phungbia cawnpiaktu saza pawl kha zeitindah a ti hna ti si ahcun cu Solomon nak cun a ngan deuh tukmi a fim deuh tukmi hika a um ko nain nan ka hngal lo e a ti kha a chim duhnak a si. Voi tampi cu Khrihfa kan si kan nunnak ruangah hin Pathian rianṭuannak zong kan theih khawh tawn lo cu. Thlarau rianṭuannak zong kan thei kho tawn lo cu. Zeitindah kan nun lai, zeilam dah ka zawh lai ti hi mi tampi nih kan nunnak hin kan thei tawn lo. Seba siangpahrang nu a nunnak zoh tikah khuaruahhar ka si. Mathai thawngṭha dal 16 caang hnih caang thumnak ah cun Jesuh nih a ti ṭhanmi hna cu zanlei i vankam a sen tikah thaizing cu nikhua a ṭha lai ti nan theih. Zingka ah vankam a sen tikah cun nihin cu khua dawm lai nikhua chia lai ti nan hngalh. Asihmanhsehlaw mi fapa Pathian fapa nan hmaika ka dir ko na nan ka hngal lo cu ti. Pathian hi thlarau biatak in kan biak lo si ahcun hngalh khawh si lo dawtmi le nau hna. Thlarau biatak na biak lo si ahcun thlarau biatak in thla na cam lo si ahcun Bawipa na tong kho lai lo. Cucaah cun thlarau biatak in Bawipa kan biak a hau. Jesuh cu an hmaika um ko nain an hngal kho lo. Dehcawh foih kha an timh peng. Sihmanhsehlaw Siba siangpahrang nih cun siangpahrang nu nih cun Pathian nih thluachuah a pekmi fimnak a pekmi Solomon kong a theih tikah khan Solomon kong a theih tikah khan a um kho lo. Baibal hrilhfiah ka van rel i ka khuaruah a har tukmi cu Baibal hrilhfiah ka van zoh i commentary ka van zoh i MacArthur Bible vaya commentary ti bantuk Matthew Henry Bible commentary pawl ka van rel i ka khuaruahhar tukmi cu Siba siangpahrang nu nih Solomon a va tonnak ding caah khan minung thongruk dawh a hruai hna cu ka khuaruah a har tuk. Minung thongruk aa ṭhit hna. Bible ca chungah cun um lo nain commentary, commentary Bible hrilhfiah a ṭialnak ahcun Solomon siangpahrang umnak Jerusalem phak an, an phaknak nih khan kum thum le cheu an rau. An kir lei ah kum thum le cheu tuah hmanh u. Siangpahrang nu a si. Sihmanhsehlaw cu Solomon fimnak va hmuh duh ve i amah sinin fimnak tampi vai laknak ding ahcun khatluk a rau dingmi kha ai thawh ngam. Kha bantuk zumhnak kha Jesuh nih a khuaruah a har tuk i Farasi pawl nih foih an van timh ah khan tahchunhnak a van lakpiakmi hna a si. Sui va ton tikah khan a tak lawng ai, ai thawh hoi lo cu. Kum thum le cheu kha minung thongruk ai ṭhitmi hna minung a kuttang minung pawl kha vialte kha ai ṭhit hna i a kalpi hna. Mah vialte minung lampi an ei an din zong hei tuak hmanh nan thinlung ah mu. Cun kan va kal tikah tiah taklawng ah ai thawh hoi lo. Sui tampi a kal, lungvar tampi ai kan. Ka kal karah siangpahrang nu ka si caah ka kal karah zeitindah mi zei nih dah ka ram hi a rak uk lai, a rak zohkhenh lai timi vialte zong kha a thluak ah tuak ti loin Solomon Pathian nih thluachuah a pekmi pa Solomon fimnak le rumnak va hmuh i amah sinin rumnak le chawleh chawhrawl thiamnak le fimnak vai lak dingah khan chaw tampi le caan tampi thap in ai thawh ngam. Cu Siba siangpahrang nu man cu Solomon ton awkah cuti ai thawh ngam ahcun ti ka dawh Jesuh bia cu si cu. Solomon nak a ngan deuhmi, Solomon a sertu, Solomon thluachuah a petu, Solomon fimnak a petu Pathian Fapa Jesuh ka han ka dir ko tiah hi nan ka hmu lo maw? Nan ka hngal lo maw? Zanlei ni vankam a sen tikah thaizing ni khu ṭha lai ti nan hngalh ko ṭung. Zeiruang dah keimah nan ka hngalh khawh lo, nan ka hngalh duh lo. Khuaruahhar tu ah cu nehsawh thlanglam na nei ka fial. Ka tuah nai sai lo ti lo cu. Don le nau hna, kan zumhnak i check hna usih. Zeitindah Bawipa kan zumh? Zeitindah Bawipa na zumh? Heksak sawsawh menmen ding sala. Thla kan cam tik zongah hin ka fanu ka fanu ka fapa ca thiamter ko, catang sangpi onter ko ti sawh na thla kan cam awk si lo. Bawipa, nangmah nih thlarau fimnak ka pe law, nangmah bia le hla hi fiang te ka theih khawh nakhnga, nangmah vancung pennak nun chungah ka luh khawh nakhnga ding caah nifa ka nunnak kan thlarau in ka cawnpiak law, dinnak felnak he nangmah duh ning te ka nun khawh nakhnga tiah thla kan cam ding a si. Vui tampi cu kanmah ca lawng pei thla kan cam cu. Kanmah ṭhatnak, vawlei thluachuah, thilri thluachuah, chawva thluachuah kan hmuhnak hnga tiang lawng pei thla kan cam tawn cu. Siba siangpahrang nu nih cun Solomon fimnak kha va hmuh dingah chaw tampi a thap. Jesuh na hmuhnak ding caah, Jesuh na tonnak ding caah, Nangmah nih Pathian bia na fiannak ding caah, nangmah nih Pathian na hngalhnak ding caah, na fanu na fapa nih Pathian bia an pemh deuhnak ding caah, Na fanu na fapa nih Pathian le an kar an hlan deuhnak ding caah na caan vui zeidah na thap cang? Na chawva vui zeidah thap cang? Zumtu hna. Pastor pathum kan um. Pastor ka ṭuannak kum thumnak si cang. Nihin ni tiangah mah lungtho tein kan inn ah thla rak cam tuah, pastor pa thla rak kan campiak, rak kan cawnpiak tuah. Zangkhat te cu devotion pumhnak rak kan tuahpiak tuah, rak kan tuahpi ve tuah a ka sawm hmanh nan um rih lo. Keimah lungtho i kan len hna i keimah lungtho thla kan campiak hna dah ti lo ahcun tuah hmanh u zumtu hna. Siba siangpahrang nu nih cun Pathian nih thluachuah a pekmi Solomon fimnak lak ding ahcun kum sarih a thap. Mu chawva tampi a thap. Le zumtu kan nun hi nihin cu kan i check a za cang. Bawipa a lawmhmi lungput kan nei nei lo. Siba siangpahrang nu lungput kha Jesuh nih a lawmh tukmi lungput a si caah Farasi pawl amah a dotu, amah foih a timtu, phungbia cawnpiaktu hna ka fim ka thiam ka rum ai timi hna pawl tuknak ding caah tehte bantukin tahchunhnak a van chimpiakmi hna si. Dom le nau hna, cucaah nifa kan nunnak ah hin Bawipa nih ka lungput hi ka khuaruah ning hi Bawipa a lawmhtertu lungput a si maw? Bawipa sinin thluachuah, thlarau thluachuah, taksa thluachuah ka hmuh khawhnak ding caah Bawipa a lawmhtertu Bawipa nih a cohlanmi lungput a si hmasa lo maw ti i check lengmang kan hau. Cucaah cun kan innchungkhar ah Pathian thlarau a um khawhnak ding caah nangmah nunnak zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah cun tangka tampi thap ve ko. Pastor zong sawm ko hna, evangelist zong sawm ko hna. Pathian bia nan na fian deuhnak ding ahcun nan pastor te zong kan sawm ko u. Thla zong mun ka te cam ti hna usih. Nan innchungkhar te zongah khan pastor santlai lo te kan si zongah mu Pathian nih chiti a kan thu ve dawh kan si cu. Nan innchung te kan kebal kan thlak mi khi a sunglawi tung dah si aw. Nan ca thluachuah taktak dah si aw. Kan sawm u. Pathian bia tampi kan i chim khawh hna lo man ah kan ti khawh tawk te kan i chimh hna lai. Khupbil mun kha te tha kan cam ti mi kha Pathian nih thluachuah a pek tukmi a si. Cucu tu chun ah fiang cang u ti kha chimh kan duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah a pahnihnak ah kan van relmi kan van relmi Rom ralbawipa zumhnak kha Rom ralbawipa lungput kha kha ralbawipa lungput kha Jesuh nih a lawmh tukmi a khuaruah a har tukmi a si. A dang phun thum cu hai zarh zarh le ka chim than la ka ti kha. Atu atu cu tu chun cu nihin cu hi pahnih te lawng ka chim lai. Rom ralbawipa hi anmah chan lio ralbawi si i Bible thiamsang nih an van commentary hrilhfiah an ṭial ning ahcun Khi atu kanmah holh cun bu hmu hrawnghrang khi reng hrawnghrang khi si dawh a si. Mirang holh cun major mu major hrawnghrang reng khi si dawh a si. Le cucaah kha major pa ralbawi pa kha Judah mi zong a si lo, Israel miphun zong a si lo, Gentile mi a si. I kha lio chan ah khan Rom cozah nih vawleicung pumpi uk dih kan hei tak usih. Kha hrawng hmunhma vialte kha Europe hrawnghrang atu Middle East hrawnghrang an rak uk dih chan lio kha si caah kha khan Kharpanuam khua Kharpanuam khua si Kharpanuam khua cu Peter khua si mu Bawi Jesuh zultu Peter Peter i a khua a si. Cuka hmun ah cun ralbawipa um. A sin um fak ngai in nikhat cu a zaw. A thi dengmang ding kha a si. Sihmanhsehlaw kha ralbawipa a zawt tikah khan kha a sinum pa a zawt tikah khan kha ralbawipa nih zeidah zeitindah a bia a cah hna ti si ahcun Jesuh kong kha a theih. Jesuh kong a theih tikah cu Jesuh cu damter khotu a si, mithi zong a thawhter khotu a si ti kha fiang tein a theih. Hi ralbawi a si, a kut cungah nawlngeihnak a ummi a si. Kha lio ah khan a pawngkam ah sibawi zong an um ko lai, sayamah zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw ralbawipa nih a fialmi hna cu ka sinum hi a dam lo ngai caah a zawt a zual tuk caah sibawipa va ko piak a ti bak hna lo. Sayamah va ko piak a ti hna lo. Mifim mithiam va ko piak a ti hna lo. Ralbawipa nih a kuttang pawl a fialmi hna cu zeidah a si ti si ahcun va kal u law a ti. Va kal u law Jesuh kha va ka piak u tiah a ti hna. Kha ralbawipa nih khan Jesuh kha a rak zumh tuk, a rak i bochan tuk. Sibawi auh a fial hna lo, nurse auh a fial hna lo. Jesuh kha va ka piak u law tiah a ti hna. Hika zawn ah hin ralbawipa lungput ai dawh tuknak cu a sinum pa kha a dam lomi kha amah chungchuak fa bantuk in a dawt ti zong hi hika hin a langhnak a si. Laimi Khrihfa tampi cu sinum hna kan daw hna lo. Innchungkhar hmanh ah khin santlai lo hna kan daw hna lo. Thleidan kan hmang. Sinum pawl hna khi chungkhar sinah rawl eiter lo a dang te eiter hna hmangmi kan um. Mi harsa santlai lo an um tik zongah kan daw kho hna lo. Khrihfa tiah kan i ti ṭung. Nihin ni zongah kan ram ah cha tiah dothlennak caah ral an tu cuahmah. Kan miphun hawi siangkai duh ve siangkai lo, siangkainak zong um lo. Kan ram luat lan duh, kan miphun luat lan duh. Cha ta ral an do. Chinland Club nih siseh, cun a dangdang organization dangdang CDF zong siseh, a phunphun in tlang au mipi sinah thawhvo tuk in au a si. Vui tampi cu nihin ni tiang ah hin a thawh bon deuh, a thawh bon deuh, a thawh peng a si. Mi tampi cu kan miphun an thih cuahmah lio zongah kan hna kan i cheh. Kha bantuk dawtnak a ngei lomi lungput kha Jesuh nih a huatmi si. Thawngṭha kan chim ding mu, ralṭha tein kan chim hau. Pathian bia a kengmi kan ca cu ralṭha tein kan chim lai. Jesuh nih cun na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in va daw ve ti ka si. Kan miphun an thi cuahmah, an tuar cuahmah ko zongah a hna ai chehmi kan tam tuk rih. Pia khat hmanh a thawh bal lomi kan tam tuk rih cu. Cu bantuk zeitindah ral kan tei khawh lai? Kan ram le kan miphun kan luatter khawh lai? Israel miphun Kanaan ram an conak ding caah Pathian a kamhmi hna kha ral pe tukter hna cu kum sarih ṭha te an ṭhutdir khawh hna kum sarih kum 14 Theserawn chung kum 40 an vahnak ka tel dih lo mu ka tel dih lo. Tuah hmanh u, dawmi le nau hna. Cucaah Rom ralbawipa nih a sinumpa a zawt tikah khan a chungchuak fa bantukin a dawt i a zohkhenh ve i vawlei sibawi sinah kalpi cun a dam zong a dam men ko lai, dam zong dam lo men lai timi vawlei cung sibawi fimthiamnak kha ai bochan. A sinumpa a zawt tikah khan zeidah ahodah a sawm? Jesuh kha a sawm. Cucaah cun dawtmi nau hna, Jesuh kha na thinlung tak tein na sawm ve si ahcun Jesuh na sin a ra ko lai. Le makha Luka thawngṭha dal sarih caang khat in caang hranak ah kan hmuhmi si makha kong kha. Le Jesuh an sawm tikah khan a kuttangmi pawl nih Jesuh umnak an va kal i Jesuh kha an va chimh tikah ka khuaruah Baibal ca ka van rel tikah ka lung a tling tukmi zei na si ti a si ahcun a hlan ah ka ruah bal theng lomi ka rel ka rel ka rel pah lengmang hi hi Baibal caang hi na ka thinlung zong a chuak theng bal lomi um. Ka van rel deuhdeuh tikah kha khua, Kharpanuam khua i a umnak Jesuh a umnak thawng ralbawipa nih ka sinumpa a dam lo caah va van van ra ta ko seh tiah an va sawmnak kong an chimhnak hmun a pawng hrawnghrang ah a dirmi pawl nih khan khuami nih khan zeidah an chimh ti si ahcun Bawipa an ti, Jesuh an ti, Sayapa an ti. Hi ralbawipa cu aw va bawm ko. An nawlmi hi va bawm ko an ti. Zeiruangah tiah cun kha khuami hna nih khan kha ralbawipa kha uktu anmah khua hrawng ra uktu bawi a si, ralbawi a si. Asinain a nawl ngeihnak kha hika zawn ah hi ralbawipa ka uar tuknak cu a nawl ngeihnak, a thil ti khawhnak, a fimnak, a rumnak, ralbawi a sinak, reng sangmi a sinak kha mipi nehsawhnak a hmang lo. Mipi eimuarnak a hmang lo. A thil ti khawhnak, a rumnak vialte kha misifak bawmhnak kha khua chungah khan temple biakinn hna a rak sakpiak hna. Le khuachung mi nih khan dawh an van chim ve cu Jesuh kha kha ralbawipa nih a kuttang minung a thlahmi lawng si loin a pawngkam ummi hna nih khan an nawlpiak chap. An nawlpiak chapmi cu Bawipa bawm ko hi pa hi Jentail mi a si. Judah mi a si lo nain kan khua chungah hin a kan ṭhathnem tuk hi pa cu a kan ṭhathnem tuk a kan dawt tuk biakinn ah a kan sak piak ee a nawlngeihnak a ralbawi sinak hi kanmah nam namnetnak ah zohchuknak ah hremnak a hmang lo a bawmtu a kan bawmmi pa a si tiah an ti. Nihin ni ah kha bantuk Khrihfa kha Bawipa nih a kan herh. Kha bantuk Khrihfa Bawipa nih a kan herh. Mi a bawmchan duhmi, mi bawmchanhnak ding caah, ram caah, miphun caah a thawh a zaangmi, a lungput a ṭhami, a nunnak a dingmi Bawipa nih a kan herh. Cu tikah cun Jesuh cu ai thawh. Ai thawh i ai thawh tikah ralbawipa nih a timi cu Bawipa, kei cu santlai lo tuk ka si. Nangmah hmaika ah cun santlai lo tuk ka si i Ka inn ah hin rat ding ah nang cu nai tlak lo. Nai tlak hrimhrim lo. Rak ra sawh hlah. Kap khat lei kan chim si ahcun a pian thar tuk cang caah Jesuh kha mi zei bantuk a si kha theih caah Pathian Fapa khamtu Messiah, mi khamtu Messiah, ka ca a nunnak a petu pa, maw ka Bawipa, nang cu toidornak in vawlei ah na ra, Nauta bik dirhmun na ra nain kei ka caah cun ka Bawipa na si, ka Pathian na si. Nangmah hmaika cun kei te hna cu mi nauta tuk, mi niam tuk, mi thurhnawm tuk ka si caah cu Pathian Fapa, Pathian Fapa nih cun keimah inn te hna ra ding ah hin ka inn ai tlak lo ee tiah a ti. A sining kha ai hmuh cikcek dih. Cun keimah nih van in dong ning tiah zongah khan kei cu mithur hnawm tuk ka si caah van in don ding nangmah kha van in don ni lampi ah na kut hong an tlaih i kha ka inn ah in hruai an kalpi ding ka si ko nain cu an dong ding zong cun kai tlak lo ee tiah a ti. Cu bantukin Bawipa sin nai ap tikah kai ap tikah cu bantuk lungput he Jesuh na fuh tikah ka fuh tikah cun Bawipa nih cun cu lungput cu a duh tukmi cu lungput cu a lawmh tukmi a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu lungput cu nangmah le keimah zong kan kan neih i cu lungput in Jesuh kan fuh kha tuchun caan ah hin Bawipa nih a kan fialmi a si. Cu tikah ralbawipa nih cun keimah zong bawipa ralbawi ka si ve i keimah keimah cungah hin bawi tampi an um. Keimah tang zongah vei ah ka kut tangmi minung tampi an um ve. Keimah kut tangmi hna cu cucu ka tuah u ka ti hna cun ka tuahter ko hna. Nang cu Pathian fapa na si caah damter khotu zong na si caah damnak zong a ngeitu na si caah kha Bawipa ka inn ah ra duh hlah. Ka inn ah luh ding zong kai tlak bak lo, nangmah don ding zong kai tlak bak lo caah khan na bia ka khat tein ka sinum pa dam ko lai cu te. Na bia ka khat tein van damter la dam ko lai, rak ra duh hlah ti kha si. Jesuh a inn a phak hlan ah a sinum pa cu a rak dam taktak. Dawmi nau hna, nihin ni ah hin zumtu tampi kan Lairam kha Laimi Khrihfa kan i ti nain democracy uknak tlawmpal te kan van tep i tingsing chan in Daw Aung San Suu Kyi chan in tlawmpal te democracy kan van tep i kan ram a thurhhnawmh ning le uktu pawl hruaitu pawl politician pawl nangai zitama pawl an thurhhnawmh ning le zikno an ei ning le an lak ning le fih kan nun ning hi khuaruahhar si. Kha pawl lungput vialte kha remh dih kan hau. Remh dih kan hau. Rom ralbawipa cu miphun dangpi a si nain an khuachung caah a nawlngeihnak a thil ti khawhnak dawh ram le miphun ṭhanchonak a hman cu misifak bawmhnak dawh a hman cu a nawlngeihnak kha mi namnetnak ah mi nehsawh thlanglamhnak a hmang lo cu a rumnak kha mi nehsawhnak a hmang lo cu mi zeirelonak a hmang lo cu mi bawmhnak tu dawh a hman cu. Cucaah nang teh nihin ni ah kan miphun luat a luatmi miphun kan ram i a luatmi ram Bawipa nih siter a duhmi si. Kanmah kut cungah um. Kanmah kha ṭuanvo pek kan si. Ka piangthar ti pungsan in hi aa tel lo ding mu um hlah u um sual hlah u ci. Aho keimah ka si zong aho nin si zongah kha bantuk pianthar ka cu pianthar lih si. Israel miphun Kanaan ram an co khawhnak hnga ding caah ral a tukter hna. Ṭha tein ral an tuknak hmun tu ah khan amah nih a umpi hna, Bawipa nih a umpi hna. Bawipa nih ral kan tuknak, kan miphun dothlennak, kan miphun a luat khawhnak, kan ram luat khawhnak ding caah kan kalnak hin ramchung ramleng ralkap mipi kan dihlak hin kan i bawmh ding kha Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi kan si. Kanmah kut cungah um. Cuti kan tuah lo si ahcun Kawl kut tangah, Zakhain kut tangah kan phan lai i kan ṭah len zongah zei santlai ti lai lo. Cucaah cun tuchun ah CBCUSA nih cunglei head office nih a van kan hruai i Nizan kha ramca miphun ca thlacam ni an ti. Nihin hi kan ralkap hna hliam tuarmi hna zohkhenhnak ding caah kut kut a bulmi pakhat khi kan hnulei kan tlun lio ah khan ka hal hna i zeihrawng tla dih ka ti hna i India tangka in thong 70 thong 80 hrawng a dih. Tampi a dih. Kut bul pakhat kut ṭuh tuahnak ah khan mu. Mah cu si. Le cucaah cun tuchun caan ah khan kha bantuk vialte zong tuchun ni CBCUSA nih an tuahmi hi ai tel dihmi a si. Cuacun bawi dawtmi le nau hna kan miphun a luatnak ding ca le harsa mi hna, ral a zammi hna, hliam a tuarmi hna, a dam lomi hna, mi tlamtling lo hna, pum tlamtling lo hna zohkhenhtu dingah le kilkawitu dingah le an har caan ah sii-ai te na cawk khawh nak ding caah an kut ketuh te ketuh te kuttuh te na tuah khawh nak hnga ding caah an tlamtlin lonak an pum tete damnak deuh ding tlamtlinnak deuh an tuah khawhnak ding caah khan Bawipa nih nangmah le keimah zong kha a kan herhmi kan si. Cucaah cun Bawipa nih ram ṭha kan kuat, a fimmi ram ah kan chiah, a rummi ram ah kan chiah. Nangmah nih kan nihlawh nikhat te kan pekmi hi annih ca cun a ṭhahnem tuk. Siba siangpahrang nu nih Solomon fimnak a hmuh khawh nakhnga ding caah tangka tampi le caan tampi thap in a va hmuhnak dingah va tonnak dingah ai thawh bantukin Pathian sinah thluachuah tampi thlarau thluachuah he vawlei thluachuah he kan hmuh khawh nakhnga ding caah nifa kan nunnak ah hin kan panhmi cu Jesuh kha si ko seh. Kan caan zong siang hna usih. Kan chawva zong siang ko hna usih. Kan ngeihchiah zong siang ko hna usih. Kan sining kan thinlung kan zeizong vialte khi i siang ko hna usih. Cuti kan lungput a si lawnglawng ah hin Jesuh Khrih kha kan hmuh khawh lai, Bawipa kha kan ton khawh taktak lai. Cucu Jesuh nih kannih zumtu vialte nih kan lungput si awkah a kan duhpiakmi a si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.